elo de Feedback, deen s de krus? Ass et bei béiden einfach net méi gaang oder hues de elo awer scho mol geduet, ok, et gëtt nach e Match ze spillen elo? Nee, also den éischten, den de Mathias, deen huet mer scho gesot, wéi en bei e puer Minutten éier d'Paus war, dee sot en, e géif maximum bis an d'Paus packen. D'Wuert huet zougemeet an do muss mer elo kucken, wéi dat elo an den nächste Stonnen evoluéiert. Jo, de Kiki och, deen hat erëm liicht um Pubisberäich Problemer, duerfir hunn ech en dunn erausgeholl. Natierlech och am Hannerkapp de Match, deen nach en Een Dënsten ass, et waren der net déi zwee eenzeg. Den de Marvin huet mer gesot, e wier dout. An ech mengen, et huet een och gesinn, déi zweet Halschent, datt bei verschiddene Leit d'Been ëmmer méi schwéier gi sinn. Ech hunn och dem dem Leo elo zum Beispill gesot, jo, wéi bei him d'Middegkeet wär, an e sot schonn och, et wär, jo, se wär schonn extrem present geweecht. An, bon, déi zwee lescht Wiessele wou ech gemeet hunn, hunn ech natierlech och en Fonctioun vun dem Match vun den Dënste gemeet. Et hätten nach aner Spiller kënnen erausgeholl ginn, dofir hunn ech dunn, bon, déi, déi erausgeholl, wou ech geduecht hunn, oh, deen Daniel, deen huet schonn eng ganz schwéier Saison hannert, hannert sech, dofir hunn ech den, den Daniel dunn mat erausgeholl. Dan. Dann och fir de Match, kéints de soen, dat hätt och kéint an déi aner Richtung goen, wéi zum Beispill de Selbstgol. Wéi hues du dat gesinn? Jo, komm, ech fänke fir d'éischt mam Eelefmeter un. Ech hu mam Stefan Kuntz geschwat, ech hunn et och op der Tëlee gesot, Mir mussen iergendwann dohinner kommen, datt, datt mer ophalen, datt verschidde Leit Reegelen erstellen, déi, mengen ech, an hirem Liewen ni Fussball gespillt hunn. Dat ass de gréisste Bullshit, deen et gëtt, dat dote fir op esou enger Aktioun Eelefmeter ze päifen. Den Arbitter kann net dofir, mee déi Leit, déi déi Reegelen erstellen, Ech weess net, ob do d'Gehir normal fonctionnéiert bei esou Saachen. Du spréngs an d'Luucht, du kriss de Ball hannen iwwer den Eelbou an da päift den Eelfmeter, da gi mer nach eng giel Kaart. Also dat ass fir mech, dat ass, dat ass lächerlech. Wéi gesot, den Arbitter stellen ech guer net en cause, e muss et päifen, well d'Reglement esou ass, mee et ass Quatsch. E sollen d'Fussballspiller froen an da kënnen déi mat schwätzen, och wann déi Reegelen do erstallt ginn. An jo, sëff du elo roueg. An dann betreffend, betreffend de Goal, deen, dee fält, tja, vill, vill esou Aktiounen, wou op där enger Säit ass gepaff ginn, op där aner Säit ass net gepaff ginn, och schonn an der éischter Hallschent. Sou, wann ech elo iwwer den Arbitter schwätzen oder wëll lamentéieren, dann, ech ginn dem Arbitter net d'Schold, mee. Ech stelle just d'Fro, Wär et och esou gepaff ginn, wann et déi aner Säit geschitt wär? Dat ass eng Fro, déi ee sech ka stellen. Du hues elo am zentrale Mëttelfeld mat Olesen, Kiki a Barreiro huet ee elo gesinn, wéi stabil a gutt dat ka sinn. Ass dat elo fir dech vläicht och elo dat Gréisst, wat s du an deene leschte Matcher gesinn hues, dass du weess, okay, mir hunn elo do eng Stabilitéit, dat warscheinlech dat fir d'Zukunft och wäert esou ausgesinn, dat Mëttelfeld, dass déi vläicht alleguer elo Schrëtt iwwert deen anere sinn hues? Jo, Jo, also ech muss soen, wann wann ech kucken eist Defensivverhalen, déi déi 11 Leit déi ugefaangen hunn, dat war dat war kompakt. Dat ass net dat ass net een dee verteidegt oder dat sinn net just déi 4 Leit hannen déi verteidegen, dat war kompakt. Den den Yves hat, wat säi Positiounsspill ubelaangt am Defensivverhalen, war an déi éischt Hallschent, dat hu mer och an der Paus gewisen, war phaseweis bëssen héich. Mee soss war villes ganz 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 interessant dobäi. Villes ganz gutt. Mir hunn e bëssen anescht gespillt, muss oft de leschten, de leschte Match jo ganz oft, wou mer méi héich gepresst hunn, hu mer haut emol e bësse méi, eis e bësse méi, méi zréckgezunn, fir iwwer d'Ëmschaltverhalen ze kommen, well mer wussten, datt si zum Beispill am Ëmschaltverhalen extreemst gutt wieren. An ech fannen, dat hu mer, jo, de ganze Match iwwer wierklech gutt gemeet. Mir mussen nach vläicht e bëssen, jo, nach e bëssen, e bësse méi prezis sinn an dann, jo, offensiv och, wa mer eis, eis Ëmschaltsituatiounen nach besser ausspillen. Mir brauchen, ech denken awer och, datt mir do, do nach Spiller brauchen, déi vläicht, vläicht e bësse méi Puissance hunn, déi kënnen Differenz maachen och, méi, méi global gesinn, dass, ob dat elo d'Mëttelfeld ass, déi éischt Halschent. Ech hunn awer och fonnt, datt de Sepp zum Beispill, deen, ech mengen, ech war gefrot ginn en Dënsten, firwat en net gespillt huet. De Sepp huet zwee Méint praktesch kee Match méi gespillt gehat. An dat si Leit, déi vergiessen dat. En huet och haut eng Zäit gebraucht, bis en an de Match koum. An wéi et méi laang gung, war et awer, war et da besser. Ech hunn de Vincent och gutt fonnt, wou e erakoum. Sou kënnen ëm 11 Spiller ufänken. An ech begréissen et, wa lo, voilà, wa mer Spiller hu wéi de Mathias Och dat, deen awer elo an de leschte Wochen ëmmer an der Bundesliga dobäi war. An dat ass jo net. Dat ass jo keen Hasard. Also ech denken net. Ech fannen och, datt mer do deene Leit vläicht Onrecht dinn, datt déi Traineren alleguerte blann sinn. Also de Baumgart zu Köln ass jo bestëmmt net blann. Dee wäert jo net de Mathias van Domméd an den an de Profiskader do do huelen a géint Dortmund awiesselen. An ech mengen, datt mer do deenen deene Leit och och e bëssen Onrecht dinn. It's another win uh, and of course three wins, three successive wins for Turkey. And how would you make an assessment of the game from your point of view and also an additional assessment about Halil and yeah. his uh, forward performance? Yeah. Okay, uh, bu, bu akşam maç çok zordu. Um, I think uh, we expected it. We, we know, we know or we knew that uh, Luxembourg will be the, the best um, opponent. And you know, in, in football is you cannot make three matches, four matches, five matches in a row with this easiness, you know, this lightness which, you, which we had in the first two matches. So I am proud because they, they resist this topic, you know, they want to fight against it. That means we did not concede a goal again and we, we win. So I am proud about that. Second question, um, because Enes has still some pain. I have not so many possibilities with my striker. And so I was also thinking on next match on Tuesday. Mm, I don't want to start with Halil and with Serdar because of this um, mm, controlling of the of the tiredness. tiredness. Um, we changed it in the uh, first half after 30 minutes that Orkun goes on this old Halil position, so it, then it was a little bit better. Um, but it, these matches, we were talking about it before, they are also there to try something out. And so I got new knowledges about finalized, we finished another game with a clean sheet and now we will host Lithuania uh, in Turkey. Uh, can we already say that now we, we are already done? No, uh, no, by no, finishing no. as leaders no. already and now we should think about playoffs. Uh, no, we should, we should think about our match on, on uh, Tuesday, nothing more and that we will, we will have new goals, we will try something again, we will try to improve our match like all the time and nothing more. Then we can make a, a summary. The striker uh, case, the striker issue and life after Burak Yilmaz in the national team. And everybody is wondering who will be the primary striker of the, of the national team. Uh, and it's important as far as the Euro 2024 qualifiers are concerned. Now we see Serdar Dursun, who is regularly scoring goals from the minutes that he is getting in the national team. And it's just not about scoring. He helps with the passing, he has the movement, he has the aerial ability and also uh, try to disturb the defenders with his game. Uh, Enes Ünal, we can say that he didn't prove something yet for the national team. And also, uh, we think that Halil is uh, doing better when he is given an assistant striker role. And uh, out of these comments, who could be the primary striker in the, in the national team? I think if you are looking for one primary striker, then we will make ourselves weak. We have three matches, we have 12 goals, so what, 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 what do you want more? So for, for me as a coach, it is better to have a lot of players who can uh, score goals. And right now, I have to say, the, the, mm, our play in the offense, I'm satisfied. These are, we have a good mixture between defensive and offensive, um, so definitely something all the time we should improve, but right now, three matches, 12 goals. Uh, any other questions? Please. Uh, one more last question. We talked uh, before the press conference with, uh, with Carlos about uh, the penalty and also the, the own goal. Uh, and he said that you had a discussion after the game about it. Uh, what's your uh, opinion about those two scenes? As we said, you know, maybe as a little bit more old uh, football players uh, like we are, um, this uh, reg regulamen, regulamen. Regulament of the handball is yeah, it's you can discuss it all the time. It is unlucky, definitely. The penalty was uh, 100% after the rules, um, but it is very unlucky in that. And I did not uh, really saw completely the second. Um, the, the I think it was foul on Ferdi. Um, I saw that the referee uh, whistled before the ball was going to the to the goal. So this was my impression. But we talked generally also about other topics.